Jadi, itulah mamak nak kaji awak patang ko, sahinggo nan katujuah, nak. Iya, iya. Itunyo fadilah atau kafiat rukun nan 13. Jadi, rukun 13 ko, kalau kito ranung-ranungi, iya, dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu di manuangan, yo takuik awak maninggaan sumbayang, iya, sabananyo. Iya. Yo nak? Takuik awak. Di sampiang dosonyo gadang, pahalo tu gadang. Itu banyak. Ha, tu gadangnyo, ah. Tapi kan ndak lo sadonyo urang yang mangatahui doh, ya, tentang daripado takah itu. Kadang-kadang nyo sakadar sumbayang sajo nyo. Ya. Sumbayang urang nyo sumbayang lo. Ya. Ha, setidaknyo nyo mangatahui hanyo sekedar syariatnyo sajo. Ha, kalau di awak kan awak kupas sampai ka palo. Ha, sajak di batang sampai ka urek. Dari pucuak sampai ka urek awak kaji sadonyo. Ha, tu mangkonyo batambah yakin awaknyo baibadaik. Yo, yakin awaknyo. Cuma tapi pikia nan lah salamo ko baa caro. Eh, kalau nan salamo tu, tu nah, awak kan ndak tahu doh, mah. Nyo hukuman berlaku kan bagi urang nan tahu. Ha, kalau awak ndak tahu, awak ndak dihukum dek Allah tu. Mambuek doso, awak ndak tahu itu doso tu kan. Yo memang ndak tahu awak, ndak dulu urang tukang tunjuakan tu. Awak ndak kanai hukum dek Allah dah. Tapi setelah awak tahu, awak malanggar. Ha, tu baru tambah barek hukuman awak lai. Batambah manjadi dahsyatnyo azab Allah untuak awak. Ha, kalau awak ndak tahu salamo ko, tu lah kan. Ha, nan ka awak karajoan awak ndak tahu tu mah. Yo, mah? Ha, jadi, yaitunyo nan kasalapan, yo, nak? Nan kasalapan duduak antaro duo sujuik. Kana gunonyo tu, yaitunyo puji-pujian untuak Nabi Muhammad di alam kubur nanti. Jadi, mamuji-muji Nabi Muhammad tu sajak di dunia sampai ka akhirat. Di dunia ko mamuji Nabi Muhammad jo basalawat ka inyo. Yo nak? Assalamu alaika zainul anbiya'i. Assalamu alaika asqal azkiyai. Ah, tu kato-kato ucapan selamat, puji-pujian untuak Nabi Muhammad. Di dunia, kalau di akhirat nanti di alam kubur, ndak itu lai doh. Hanyo, ah, tu mah duduak antaro duo sujuik. Berarti di alam kubur kito lah manyadiokan puji-pujian untuak junjuangan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karano inyo kekasih Allah. Sayang bana Tuhan Allah ka inyo. Dek kasayang Tuhan Allah ka Nabi awak tu, ah, baibadaik saluruah umaik Nabi Muhammad ko, ah, ndak ado doh basalawat ka inyo. Ibadaik tu ditulak dek Allah. Tu kasayangnyo Allah kabake Nabi Muhammad. Lai agak sapanjang tadi baru awak mandoa bana ko, ah. Tapi ndak ado di dalamnyo awak berselawat untuak Nabi doh, atau mamuji-muji Nabi Muhammad. Mangkonyo doa awak tu ditulak, amal ibadah awak tu ndak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu mangkonyo duduak antaro duo sujuik, yaitunyo sabagai puji-pujian di alam kubur nanti setelah kito maningga dunia. Nan kasambilan, tasawik awal, yaitunyo kendaraan di padang mahsyar. Jadi, padang mahsyar tu bisuak jauah parjalanan kito, Mak. Awak kan nanti wa nufikha fis sur. Setelah ditiup sarunai sanggokalo, malaikat Israfil yang tugasnyo tu, ah. Duo kali tiupannyo, tiupan partamo untuak mambunuah, tiupan kaduo untuak mambongka manusia di alam kubua masing-masing. Congko cindawan tumbuah awak nanti, Mamak, setelah sarunai sangkakala tu ditiup dek malaikat Israfil kali yang kaduonyo. Ah, mangko setelah kito bangkik, tu nan padang mahsyar namonyo lai. Ah, dari sinan kito tantu ka bajalan ka tampek timbangan. Timbangan doso jo pahalo mah. Ya tak? Ah, kandaraan awak. Ado dalam pangajian, kok bakorban awak, kandaraan juo namo tu. Tu ndak sadonyo urang yang mampu korban tu. Nan ma nan bansaik iduik ni susah, iduik untuak makan jo lah payah, korban lo nan karajonyo. Tantulah bagi urang yang mampu nyo korban tu. Ha, bagi kito-kito ni ndak mampu, awak bansaik, iduik susah, anak banyak, ha, ekonomi tauncang. Awak ndak sato korban doh. Ndak ado ko kendaraan awak nanti di akhirat. Lai, ha, kendaraan awak lai. Ha, tu mah tasawik awal tadi. Sumbayang limo wakatu, ado tasawik di dalamnyo. A nan tasawik tu, Mak? A nan tasahut tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Sampai innaka hamidum majid. Ah, tu namonyo tasahut, Mak. Karena gunonyo tu dalam ibadah awak nan rukun 13 tu untuak kendaraan di padang mahsyar. Antah nan ma nan capek jo korban suak tu nyo. Ha. Kalau korban kan yo, bakorban awak. Nanti awak bangun di alam kubur setelah tiupan yang kaduo, bangkit awak di kubur, tagaklah korban ko di sampiang awak. Bulunyo dari ameh, tanduaknyo dari intan mutiara, matonyo dari intan mutiara. A nan keceknyo ka awak korban ko, naiaklah ka pungguang ambo. Perjalanan panjang, ranah jauah ka dituruik, tampek jauah ka dijalang. Ndak talok di angkau bajalan kaki doh. Naiak ka pungguang ambo. Mangko naiaklah awak ka korban awak ko tadi. Dima awak ka batimbang, tampek perhisapan manusia nanti, baetong doso pahalo karajo awak di muko bumi ko, dima lokasinyo nanti, satantang Ka'bah kini tu ah, di nagari Makkah tu lah. Kalau awak nan bakubua di siko tu, di siko awak jalan kaki, kalau ndak ado kandaraan awak. Kalau nak sumbayang awak tu, iyolah baya. Lumayan lo paruik lah manusia bajalan. Ado nan bajalan kaki, ado nan paruik di elo-elonyo, bagai macam manusia ko nanti, Mak, di padang mahsyar tu manuju katimbangan. Bagai macam pananggungan nasib manusia. Awak ndak babaju salai banang tu, Mak. Matoari ndak ado ni lo. Nan ado nyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Halo, Mak. Salamaik ngaji, Mak. Beko telepon di. Iyo, Mak manelepon. Yo, salamaik ngaji, ya, beko lah. Oh, Mak salamaik ngaji, ya, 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 Mak tanyo. Ah, jadi di akhirat nanti tu, di padang mahsyar nanti tu, Mak, nan matoari ko ndak ado lai lah. Ah, yang ado lai cahayo tiang aras. Cahayo tiang aras tu kalau ambo caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, barangeknyo labiah angek daripado matoari. Awak ndak babaju salai banang tu lah. Ka bajalan kaki awak dari siko ka Makkah tu ah. Dari Batipuah ko awak ka bajalan kaki ka Makkah. Ndak babaju, ari angek. Ah, tu mangkonyo nan sumbayang limo wakatu ko, tasawik awal namonyo untuak kendaraan di padang mahsyar. Yo, elok-elok lah, Mak-mak, jan takakajak tiatu tu, tanang-tanang awak. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Dielok-elokan baconyo. Jan awak tagah-gagih. Kadang awak kan tagah-gagih nyo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Karajo lah manunggu di rumah, anak lah manangih, cucu lah mangayak. Ha, sungguah sumbayang awak ko lah tergesa-gesa. Jadi, kalau ndak salamaik tasawik awak, tu kendaraan awak ndak lo salamaik suak lah. Berarti ndak ado kendaraan awak lah. Iyo, kok ado nah, nyo ilai lo. Ha. Iyo, nyo ditai lo jalan lah. Samo ibarat urang tatompang kudo pincang awak lai. Ah, itu panakian Selayang lah. Alah, urang kawan labiah dulu. Ah, jadi kalau awak elok-elokan, tantunyo kuaiknyo. Ah, sabar, tap, tibo di Makkah sakali. Ah, batimbang doso jo pahalo lai. Ah, itulah nan tasawik awal gunonyo, yaitunyo kendaraan di padang mahsyar. Kalau nak kaji itu nak dapek, Mak. Nanti yo. Nak awak pelajari itu nanti tu awak dah. Nan ka-10, tasyahud akhir. Yaitunyo ka manjawab pertanyaan malaikat Mungkar jo Nangkir di dalam kubua. Indak awak doh, Mak, ka manjawab pertanyaan Mungkar Nangkir tu nanti. Awak tu beloh awak. Heh. Ha, tu mah, tasawik akhir. Man rabbuka kecek. Ah, inyo ka manjawab nanti. Siapa Tuhan angkau? Siapa Tuhan Nabi angkau? Ka mano kiblat angkau? Siapo imam angkau? Dan siapo saudara angkau? Apo agamo angkau? Ah, tu nan ka manjawab nanti, yaitunyo tasyahud akhir. Berarti ibadah awak nan ka manyalamaik awak. Ya nak? Ah, masih cayaan je lah, moyo maningga sumbayang, lamak jo awak nak sumbayang. Padohal tu keuntunganyo nanti. Iduik nan panjang gunonyo tu mah. Di ateh dunia ko sajo, paliang 70 tahun, 80 tahun lah mati awak kan. Tapi kalau di akhirat tu mah dak ado lai. Lah masuak ka dalam kubur tu, kubur tu babul akhirah. Kubur itu pintunya akhirat. Kalau lah masuk kubur, berarti lah mulai hidup akhirat awak. Ayo dari kini kito pikia. Elok-elok tasawik tu. Yo, Mak? Kalau tasawik akhir, bah, sampai innaka hamidum majid. Kalau tasawik awal, tasawik awal, sahinggo salawat Nabi nyo, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pak tagak, pak tagak leh. Kalau takhir sampai innaka hamidum majid. Disambuang lo, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma an. Alah, sambuangnyo. Dia ada kaduo mak baco doa tu. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu antal muakhiru. La ilaha illa anta subhanaka. Bang dibaco urang kan lo ma innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Kalau ukurannyo memang sabanyak itu. Tapi kan ado tambahnyo, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu antal muakhiru, la ilaha illa anta. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baru salam alai. Nah, tu tasawik akhir namonyo tu. Karena gunonyo untuk manjawab pertanyaan Mungkar jo Nangkir di dalam kubur. Can. Sudah alai? Nan ka-11, salawat Nabi. A nan salawat Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim kama barakta ala Sayyidina, sampai innaka hamidum majid. Itu salawat Nabi namonyo. Karena guno tu, Mak, untuak pandindiang kito daripado api narako di dalam kubua. Nah, indak, kok ado api nan ka mangaja awak, diutuih, ditunala, di karajo awak, kadang-kadang, dipatihnyo capek di salawat tadi. Di salawat tu mandindiang awak daripado api narako. Satiok api narako nan ka mangaja awak, nan ka mambakar awak, ha, lansuanglah salawat ko yang sabagai untuak maambek. Jadi banyak, Mak, kalau lah baibadaik awak di dunia ko, ha, sumbayang limo kali sahari samalam yang dak pernah kito tinggalkan, itulah aman je awak sabananyo. Dak ado awak nan ka taniayo, dak ado awak nan ka sansaro lai. Ha, tu mangkonyo sumbayang ko tiangnyo agamo. Kalau rusak sumbayang, rusak agamo awak. Kalau mantap sumbayang, mantap agamo awak. Nah, sia urang nan maninggaan sumbayang, ha, nyo samo maruntuah agamo Allah nyo mah. Runtuah agamo Allah dek awak. Kalau agamo Allah runtuah dek awak, otomatis awak cilako dek nyo. Binaso awak dek nyo. Ha, mangkonyo nan salawat Nabi tadi tu gunonyo untuak pandindiang awak di api narako. Ha, jadi banyak ibadaik nan ka kito karajoan, nan ka manyalamaik awak dari dunia sampai ka akhirat. Sudah tu nan ka-12, salam, yaitunyo kesenangan atau sarugo dalam kubua. Di sanang untuak manyanang awak dalam kubua. Dalam kubua tu ndak lamo doh, Mak. Ndak sabanta doh, Mak. Lamo. Ko sajak ketek ambo dulu, ko urang mangecek ari ka kiamaik nyo. Ari ka kiamaik, ari ka kiamaik. Lah bana lo, ari ni alun kiamaik. Heh, urang nan mati-mati wakatu ketek dulu, lah sampai kini leh. Lah 40 tahun, lah 50 tahun, bahkan do nan ratusan tahun nyo sudah mati. Manunggu kiamaik datang. Ah, untuak panyanangan awak. Nan sanang itu sarugo. Sanang awak. Ah, itu mah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu adalah sebagai untuk kesenangan dan sarugo di dalam kubur. Ati awak kini bamonyo tu, ah. Bisuak kiamaik, ni kan sanang awak ni. Nan bedonyo lah 2000 tahun, lah 300 tahun, lalu nyo kiamaik buya. Ah, nan kubua ko, Mak, samo ibaraik urang tersangka. Umpamonyo kan tatangkok urang kok bacakak sagalo macam narkoba nak. Tatangkoknyo. Dirangkuiknyo ka kantua pulisi. Ah, di kantua polisi ko nyo dalam proses sabalun sidang putuih. Aku kubua namo aku. Sidang tu taruih. Sakali limo wakatu sidang tu. Zuhur, Asar, Magrib, Isya, Subuah tu sidang tu. Ah, kalau ado ko karajo ni ibadaik. Ah, yo ibadaik-ibadaik ko tadi lah nan ka manolong. Tapi ko indak ado tu, nan marasai awak di kubua je. Sumbayang indak, puaso indak manginyam. Yo. Satiok hari. Dakek kiamaik tibo. Awak dalam proses baru mah. Tersangka baru. Lun jaleh itam putiahnyo lai. Cuman awak lah marasai. Urang nan bacakak tu mah, kan tatangkoknyo lah, tacangkak, bacakaknyo tu manciloknyo. Diangkuiknyo ka kantua polisi. Di kantua polisi tu, nyo lun putuih sidang lai lah. Tapi nyo lah marasai tu. Nah, dipupuah dek polisi, muncuangnyo tangan, dipanggang kayo pauiknyo puntuang rokok, bagai macam tu siksaannyo. Alun siksaan sabananyo lai. Karano nyo lun jaleh lai, aponyo lai lah. Istilahnyo hukum lun putuih lai. Kasusnyo lun tuntas lai. Ha, beko lah tuntas, baru jaleh itam putiah. Kok iyo memang iyo kasalahan awak. Ha, tu ko narako tampek lai. Ha, kok di dalam polisi, ko pinjaro lai. Pinjaro kok, umpamonyo kok ka 30 tahun, kok 15 tahun. Ado nan pinjaro salamo iduik bagai. Urang salamo iduik manjaro. Ado hukum mati bagai. Ah, takah tu, ko lah alam kubur ko nanti, Mak. Alam kubur ko alam barzah. Alam yang ndak nampak dipandang mato, nyo alam gaib. Sifatnyo adalah manyalang ari kiamaik. Kiamaik badiri, kubur abih. Ah, baru akhirat padang mahsyar. Ah, nah, manusia ko diazab Tuhan ampek kalinyo. Ampek azab Allah ko nyo, Mak. Takalo awak ka mati, diazab dek Allah ciek ko kito badoso. Sudah tu, di alam kubur. Iyo, di dunia ko, takalo awak ka mati. Ah, angok ka tabang tu, ah. Ah, sakaratul maut. Kalau awak banyak doso, banyak parangai buruak, sumendak, tu awak diazab dek Allah sinan tu. Ha, tu mangkonyo sakik mati. Tabulaliak ciek mato, taudua lidah. Ha. Ha, sudah tu azab nan kaduo di alam kubua lai. Azab nan katigo di padang mahsyar lai. Azab nan kaampek baru narako. Narako nan sabana-bana narako lai. Ha, tarakhir, yo narako nan baapi garang tu ah. Nan cukuik azab di dalamnyo, tujuah pintunyo. Ampek tu lah onggoknyo azab Allah ko kabake para-para manusia. Jadi, kalau awak ndak kanai azab takalo ka mati, otomatis azab kaduo ndak dapek dek awak lai dah. Alam kubua. Di alam kubua kalau awak ndak kanai azab, padang mahsyar lah ndak kanai azab dah. Di padang mahsyar awak ndak kanai azab, otomatis narako tu ndak suruah awak dah. Ha, awak ka suruah lai. Ha, awak sisi ambam nan suruah lai. Awak di sarugo narako ko mah nanti ibarat tingkok. Mancaliak dalam kitab Jamal dan kitab apo mancaliak. Antah Tafsir Jalalain, lupo ambo kitabnyo. Sarugo jo narako ko mah samo ibarat tingkok. Baa nan tingkok? Jendela kaca. Mulai pintu kaco. Jadi nampak dek awak, dunsanak awak, anak awak, cucu awak diazab narako. Awak duduak dalam sarugo. Takah tu lo urang narako. Nampak lah dinyo, deh, anduang den sanang dalam sarugo, den maruang dalam narako. Baka nampaklah kito nanti, Mak, antaro penduduk surga dengan penduduk neraka. Anak ka, apolagi mamak ko anak awak nampak awak tu ditintiang di malaikat dalam narako. Awak ka kalamba dalam sarugo. Iyo, tantu setelah awak basidang nanti, awak kan basidang nanti, Mak. Awak sidang di meja hijau mah. Kok ndak batanggung jawab ka anak awak tu, kanai. Tapi kalau batanggung jawab, umpamonyo takalo awak jago, lupo awak ingekan, ha, awak suruahnyo mangaji, antanyo ka sakolah. Ha, sapanjang tubuah, sapanjang mambayang lah awak didiknyo ka nan batua, ternyata inyo manampuah jalan yang salah. Ha, nanti awak sidang di mahkamah Allah, nanti awak tu lapeh. Tantu inyo sajo yang masuak narakonyo. Tapi seandainyo kito ndak batangguang jawab doh, yo, anak awak bampok di lapau, sumbayang indak, puaso ndak pernah, intang bampok di lapau nyo, awak ndak ado tegur saponyo doh, awak pabia sajo. Awak sumbayang limo puluah, awak pi mangaji, sumbayang berjamaah, yo nanti awak lah nanti nan di apo itu nah lah. Baa mangko ndak diagiah nasihat nak? Baa ko ndak bajagoan nyo takalok? Baa ko ndak baingek nyo lupo? Ha, bisa nanti-nanti batuka latak awak. Awak masuak narako, nak masuak sarugo lai. Ha, jadi nan sarugo jo narako tu, Mak, samo baibaraik tingkok dalam kitabnyo. Bakanampakan kito antaro kito, nama kawan awak di sarugo, nama kawan awak di narako, bakanampakan jo awak. Lah ka sadiah ati nanti tu. Kawan awak nan saiduik samudiak jo awak duduak salapiak sakatiduran, marawuang dalam narako. Balah kagak. Yo, Mak? Suami awak gai nan marawuang dalam narako. Minantu. Bulaliak cimato dalam narako. Awak sarugo. Alah, alah. Nah, tu mangkonyo, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah keluargamu daripado siksaan api narako. Tu, jago awak, jago keluarga awak daripado siksaan api narako. Lindungi. Karano bisuak akan nampak dek awak, akan, ni tega awak mancaliak kiro mah. Tega awak tu deh. Di dunia ko aja deh, ado umpamonyo, anak balapan, balimo. Nan sorang susah iduiknyo. Ndak tacaliak dek awak. Iduik susah, pancarian ndak ado, ekonomi merosot, anak banyak. Ndak tacaliak dek awak tu mah. Tapi baa magak, eh? Yo ndak? Apolagi di akhirat, azab di akhirat tu ndak mamangai azab dunia ko tu mah. Azab dunia ko kicil. "Wala nudziqannahum adzabal qabri wa duna adzabal akbari." Azab dunia ko kicil dibandiang jo azab akhirat. Di apo pun azab di ateh dunia ko ngenek kicil. Ha, di akhirat tu nan dahsyat azabnyo nanti. Nah, jadi yo mamak, itulah kito lah mangkupas tentang rukun 13. Mudah-mudahan yo mamak bisa kito amalkan, samakin taat awak baibadaik, samakin takuik kito ka Allah, samakin yakin kito maningkatkan sumbayang awak nan limo wakatu. Kurangannyo sumbayang sorang, awak berjamaah. Ayo dijago, dipaliaro dek awak. Itunyo, aqimus shalah, dirikan solat. Nah, mandirikan solat, ko lah modelnyo. Diketahui syariatnyo, dikaji sah batalnyo, dikaji dek awak syariat, dikaji hakikat, kama tujuan hakikinyo sumbayang ko nan sabananyo. Alah dapek dek mamak dalam kapalo. Maman jo awak lai. Jadi, ndak baa doh mamak. Nanti umpamonyo kawan-kawan, ha, diaja lo. Nan ma nan indak tibo kan awak diaja. Tapi kalau kawan alun babiaiknyo, sarancaknyo nyo babiaik dulu. Ha, buliah dapek lo dinyo berkahnyo, kaji ko tama dinyo. Ha, ndak amuah sumbarang agiah jo kaji awak tu, Mak. Yo ndak? Kalau nan nyo lah babiaik, nyo lah mangaji tu. Iyo. Nan kidingan samo angkon, nyo ndak sato, nyo lah tanyo ka awak kan, Abah? Buliah. Itulah buliah. Itulah lah kawan awak namo tu, lah baa tu. Jadi, surahnyo kiro-kiro, Mak, minggu tu tu nyo. Ha, ni mamak ragu lai tantang rukun nan 13 ko. Jadi, kalau itu tu lah tamaik namonyo. Lah sudah. Pakaro nan tigo, rukun 13 lah. Iyo, rukun nan 13. Iyo. Sambuangnyo sudah tu nah, dari. Ah, tu alun nan taniak ambo lo nasuaknyo. Iyo. Hah. Beko ko mantu dia nyo, mak kalau sampai mah ko mantu tu, yo. Kaji banyak lai. Ah, iyo itu tu. Jadi sanang ati. Kito mangaji jo taruih nyo, Mak. Laki mati kito ngaji. Ah, iyo. Oh, iyo. Nan ka-13 yaitunyo tertib. Nah, jadi nan tertib, nan ka-13 tertib, yaitunyo pancaliak zat Allah di dalam kubua sampai ka padang mahsyar. Jadi nan zat Allah tu kan nikmat paliang gadang, Mak. Nikmat ko nan paliang gadang Allah agiahkan kabake para-para hamba-Nyo, bukan sarugo nan paliang pangkek. Ini mayik yang di bawah lun sagadang itu lah dah. Ini mayik yang paling gadang tu adalah dapek mancaliak zat Allah. Allah perlihatkan zat wujud nan sabana tu ka awak. Ah, tu nikmat nan paling gadang. Sahinggonyo nanti dalam kitab pernah babaco, setelah manusia ko lah basanang-sanang dalam sarugo, lah sanang awak, Mak. Alah ado dalam sarugo Jannatun Naim, lah masuak sarugo Firdaus, lah Jannatul Ma'wa, Adenin. Banyak sarugo tu, lapan sarugo mah. Alah manikmatilah umaik manusia ko nan baibadah dalam sarugo. Dan sakali-sakali Allah tu datang ka sarugo, pai manyilau-nyilau awak, mancaliak-caliak para-para hamba-Nyo. Nan lah diagiah dek Allah balasannyo iduik di dunia. Yo tak? Ah, kato Allah, setelah kito bakumpua, duduak awak macam ko dalam masajik, eh. Ha. Oh, duduak selo, ah, sasimpua, mamak, dalam sarugo tu, ah. Tu lah tibo. Tu kasayangnyo Allah, kawan. Awak lai sanangnyo dalam sarugo mah. Batanyo, "Ya Allah, lai, a nikmaik ambo yang alun kalian nikmati lai?" Nan kecek awak, "Dak ado lai, ya Allah. Lah cukuik sampurno sado nikmat yang Kau berikan kapado kami, lah kami nikmati sadonyo." "Adakah kalian melihat zat Aku?" kato Allah. "Nah, yo alun lai. Akulah nikmat ambo nan paling gadang." Ah, mangko diperlihatkanlah dek Allah, "Inilah wujud-Ku yang asli," kato Allah. "Caliaklah dek kalian, pandanglah ambo," kato Allah. "Pandanglah ambo dengan pinuah kasih sayang," kato Allah. Ah, katiko Allah mamperlihatkan zat-Nyo kabake awak dalam sarugo, sahinggonyo nikmat sarugo ko mak hilang sadoalahnyo. Indak ado aratinyo nikmat sarugo ko awak dek karano mancaliak zat Allah. Ah, tu dah mak-mak. Jadi nikmat sarugo tu hilang sakali dek karano mancaliak zat Allah. Dek ka nikmatnyo, dek ka gadangnyo nikmat mancaliak zat Allah tu, tidak ado aratinyo nikmat sarugo tu. Ha, banyak mamak dah. Samo ibarat awak masuak apo, Mak? Awak mamakan makanan, eh. Dimakan awak, oh, nyo manih awak. Sudah tu, awak sudah makan manih ko, awak makan gulo lah kan? Ilang raso. Ilang raso nan manih nan tadi tu. Dek gulo labiah manih dari tu. Ha, samo itu tadi. Diimpiknyo raso nan tadi tu dek gulo. Ha, takah tu lagi kiro bayangannyo. Jadi, nikmat sarugo nan nikmat tu ndak ado aratinyo doh, ado iyo dek karano mancaliak zat Allah. Ha, bagai macam nanti amak-amak kito mancaliak zat Allah tu dalam sarugo. Ado awak nan dapek mancaliak zat Allah tu per jam. Sakali sajam, Allah nampakkan zat-Nyo ka awak. Nampak dek awak? Ado nan mancaliak zat Allah tu per minggu. Di saminggu. Ado nan sakali satahun. Ado nan sakali 40 hari. Ado nan sakali 5 minik. Ado nan indak putuih taruih mancaliak zat Allah. Yo dawamun bizikrillah dek awak cungkuan di dunia, eh. Yo berkekalan maingat Allah. Dalam sarugo, yo berkekalan jo mancaliak zat Allah tu taruih. Ha, itu tergantung dengan kelas dan martabat awak iduik di ateh dunia ko. Barakali banyaknyo awak maingek tu nan lah. Jadi, mak-mak nak, tagantuang baa awak maingek Allah wakatu iduik di dunia ko. Dalam sahari tu barakali mak maingek tu nan lah. Mana-mana maingek dunia baru maingek tu nan lah. Banyak maingek dunia nah. Dalam sumbayang, Allahu Akbar. Paling-paling lah, tali ado ka sarati maingek tu nan lah, indak. Banyak nan takana anak lah, cucu lah, minantu lah, sawah, ladang, ameh, perak, pitih, babilang, sumbayang, Allahu Akbar, kan. Jadi, sabanta awak maingek Allah dalam sumbayang, ya. Tu tagantuang lah awak wakatu maingek Allah, wakatu dunia ko. Takah tu lo nanti di sarugo awak. Jadi, ni mancaliak zat Allah tu adalah nikmat yang paling besar. Ilanglah nikmat surga dek karano kito mancaliak zat Allah. Adopun zat Allah tu diperlihatkan kepada para-para hamba-Nyo dek Allah. Yang partamo, tatkalo ka mati ciek. Atau monyo kaji sakaratul maut, awak kaji. Ya tak? Ha. Batamulah zat, batamulah roh kito dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, Allah palihatkan zat-Nyo ka awak di saat awak ka mati tu, ah. Dek karano zat Allah tu nampak dek awak, Sahinggonyo ilanglah sakik mati. Ndak taraso roh kalua di tubuah awak doh, nikmat. Wah, dek ka sanang tu kan ndak ado sakik taraso doh, nak. Yo, nak? Samo jo urang mabuak, urang mabuak tu kan ilang aka, mak. Ado nan jalah rasonyo ni. Jadi, awak katiko sanangnyo mancaliak zat Allah tu, sahinggonyo mati ko lezat taraso awak. Sabananyo nan lezat mati tu, mamak, sabananyo karano Allah mampalihatkan zatnyo ka awak katiko itu. Dek karano duduak kaji sakaratul maut dek awak. Ha, tu gunonyo kaji sakaratul maut kito pelajari tu. Supayo di saat nan sadatiak tu Allah mampalihatkan zatnyo ka awak. Ha, dipandang dek roh awak zat Allah tu kan, sangaik rancak, sangaik indah. Sahinggonyo lah terlena, pana awaknyo. Pana bilah, baka bilah awak di Allah katiko itu. Sahinggonyo roh awak kalua tubuah ko ndak tahu awak doh, saking lezatnyo kan. Ha, ilang sakik mati, ya. Tu namo ilang sakik mati. Tapi ko indak ado doh. Sumbayang indak, puaso indak, kaji indak tantu. Allah ni indak mampalihatkan zatnyo ka awak di saat ka mati. Itu yo sakik mati tu, Pak. Malaikat mauik nan tibo megang. Malaikat mauik ko atinyo nyo, Pak. Kadang ni buka kiri sentak nyangok tu, yo sonsangnyo kalua. Ha, kalau di siko lelonyo lain lah. Nyo roh awak ko kalua nanti bagai macam. Ado nan di mato, diegang dek malaikat mauik. Ado nan dalam iduang, ado nan di lidah, ado nan di tangan dielo dek malaikat, ado nan di ampu kaki. Salain daripado ubun ko, tu sakik sado itu. Tapi di siko masuaknyo, sinan lo kaluanyo. Ha, tu sanang nanti tu, Mamak. Ha, tu nan zat Allah. Sudah tu alai, di alam kubua nanti zat Allah ko diperlihatkan. Kalau ado awak, ka awak, tantu ndak tiok sabanta doh. Pokoknyo zat Allah tu diperlihatkan ka awak nanti. Ha, tu lah gunonyo taratik dalam sumbayang. Tertib. Rukun 13, nan ka-13-nyo tertib, gunonyo untuak pancaliak zat Allah di dalam kubua sampai ka padang mahsyar. Di padang mahsyar nanti apabilo nampak zat Allah dek awak, ndak ado taraso letih doh. Ilang arui, ilang duraga, ilang sakik, ilang angek, tiang aras ge ndak taraso doh alai doh. Kanapo awak nampak zat Allah dek awak? Katiko zat Allah nampak dek awak, ilang sagalo panyakik. Ilang sagalo kasusahan, ilang sagalo kadukaan, ilang sagalo derita. Bahagia awak, sahinggonyo ndak ado taraso doh apo-apo sajo di padang mahsyar tu. Ha, ni panjang kaji awak sabananyo kaji ni, Mak. Ayo mangaji sampai ka siko awak dah. Ha, kalau ndak sampai ka siko mangaji, itulah. Sumbayang bak kato tadi nyo, Mak. Dikajo jadi, ndak dikajo ndak baa. Ha, tapi kalau sampai awak mangaji bagini, ndak talok, yo takuik dengan sumbayang, takuik. Bari tadatiak yo mi musajik lo, awak pai wuduak kan? Kanapo? Untuang jo labo lah tabayang dek awak sakali. Yo ndak, Mak? Mamak mau ngaji kan dek takana untuang. Takana untuang ka hal ngaji. Ha, itulah mamak, kaji kito pado ari kini, yo agak capek ambo pai pado nan besok.